Бөкей ауданы Бөкей кентінің Оралхан Бөкей атындағы қазақ орта мектебінің 4-ші А сынып оқушысы Мержақова Дере, Абай Құнанбайұлы, әсемпаз болма әрнеге. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арт қалар, сен де бір кірпіштің еге, кетігін тапта бар қалар. Қайратпен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шаппат кімде бар, сол жарасар тұлғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа, алдын жауын артымыз барар еді қай жаққа. Майданнан көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғалма, бініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма. Өзіңмен бармен көзге ұрып, артылам демей өзгеден, күндестігін қостырып, азапқа қалмай езбеген. Ақырын жүріп, анықпас, еңбегін кетпес талаға, ұстаздық қылған жалық бас, үйретуден балаға. Көлеңке басын ұзартып, алысты көзден жасырса, күнді уақыт қызарып, көк жиектен асырса, күңгірт көңілім сырғаса, сырғылт тартқан бейуаққа, төмен қарап мұнда сар, ой жіберіп әр жаққа. Өткен өмір қу соқпақ қыдырады талайды, кім алдады, кім тоқпақ салды соны санайды. Нені тапсаң оны та, тап жарамайды керекке, өңкей үйді жиып ап, себетір сорлы жүрекке. Адасқан күшік секілді ұлып жұртқа қайтқан ой, өкінді жолын екінді, әуре болма оны қой. Ермен шықты ит қылып, бидай шашқан егінге, жай жергенді мерт қылып, тыныш өзенші тегінде.